بسم الله الرحمن الرحيم. Ца дешчун. Шен ойла хилира аьлла-кх цо, церан хӀусамаш яго. Тахана ойла еш, вайна гӀуданаш тоьхна хилча, вай юьртахь хӀумма а дуьсур дацара. Цхьана агӀор мох баьлла, яг юрт санна дӀахӀуттур яра вай юрт. Тахана кхечу юьртара, кхечу махкара ван а веана стаг рузбан ламазан маьждиг дина вай. Вай юрт 2000 сов стаг волуш юрт ю вай. 500 стаг вовшах ца кхета вай рузбане. Тенгахь бу къонахий, тенгахь ю вай сонталла, тенгахь ду вай дуьне бахамаш, тенгахь ю вай машенаш. Рузбан дийнахь ахь сонталла ца лелича, рузбан дийнахь хьан яхь ца хилча рузбане ван, кхечун хӀун хир ю вай? Цхьа нах зуда яло дӀавахча, ша йолу юрт айло дӀайоьду. Сонталла, куралла тӀеяккха гӀерташ. Дала рузбан дийнахь молла кхайкхичу замангахь хьоьга рузбане гӀо боху, тенгахь ю хьан ийман, тенгахь ду хьан, тенгара ю хьан къонахалла, тенгахь ю хьан сонталла. Тенгахь бу кегий нах, 200 кегий жима стаг воцуш ю хӀара юрт. Тахана вай олу, тахана вай олу, Делахь тӀаьхьара зама ю, доьзалш аьлларг ца до. ВаллахӀи до. Делан салам хийла Делан Элчано хӀун боху: «كل مولود يولد على الفطرة». Мел деш долу бер бусурба дин тӀехь деш ду боху. Оцу да-нанас дӀахьовзадо боху, я керист доккху, я жуьгти доккху, я бусурба доккху. Бохург хӀун ду хьуна аьлча, Дала хьуна делла волу доьзалхо кӀай кехат санна цӀена хуьлу. Ахь даздеш ду цу чохь даздеш дерг. Ахь Ӏамадой цу ламаз, ламаз дийр ду хьуна. Ахь ца Ӏамадой, дийр дац хьуна. Ахь гӀиллакх Ӏамадой, гӀиллакхе хир ву хьуна. Ахь ца Ӏамавой, хир вац хьуна. Дела реза хила Ӏело хӀун боху? Жима бер стом луш латта санна ду боху. Ахь дӀадийниг хьаладолу цу тӀехь. Ахь диканиг дӀадой, диканиг долу. Ахь вониг дой, вониг долу. Делан салам хийла Делан Элчано хӀун боху? Жима волуш беран хьехар деш, бер кхио гӀерташ къахьегна волу стаг, кхана бер доккха хилча са доӀур ду боху. ХӀун доӀур ду цо са? Иймане хир ду хьуна бер, ламазе хир ду хьуна бер. Ахь кхиа ца вой, бала хир бу хьуна. ХӀун хир бу хьуна аьлча, аса метте чу вуллур ву, цунна тӀаьхьа ира везар ву ахь. Ахчанаш дӀатела дезар ду ахь. Хьан лулахочу кочахь хир ву, нехан хӀуманаш цо лечкъор ю. Тахана хьуьжаре лелаш болу кегий нах, церан дай-наной тӀаьхьа богӀуш, царна гӀуллакхе хьожуш, дан хӀума доцуш бу те уьш? Тахана бер хьадо, дӀахоьцу бер, цунна хьехар деш мила ву? Оцу чохь йолу телевизор ю, урам бу цунна хьехар деш. Оцул тӀаьхьа доккха хилча са дан хӀума дац цунна олий дӀахӀутту да-нана. ВаллахӀи, Далла гергахь жоп дала ма дезар ду дас шен ваьӀах. ВаллахӀи, дезар ма ду. Делан салам хийла Делан Элчано боху: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Массо а шух Ӏу ву боху Делан салам хийла Делан Элчано. Ша Ӏуналла дешчунах жоп дала дезар ду боху массара а. Тахана кегий долу бераш, кханалера къонахий бу уьш. Тахана кегий долу зудабераш, кханалера наной бу уьш. ВаллахӀи, уьш ийманехь кхиабой вай, товжийла хир ю вай. Ца кхиабой, ког кхоттийла хир яц вайн, товжийла хир яц вайн. Тешам хир бац вайн, паргӀато а хир яц вайн. Тенгахь бу кегий нах, рузбанехь хӀума бац. Тенгахь бу кху юьртара 2000 стов стаг тенгахь ву. Рузбанехь хӀума бац. Хьо муъмин валахь, Дала ма боху: «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله». Рузбан дийнахь молла кхайкхича, сиха лолахь, рузбане гӀолахь ма боху Дала. Делан салам хийла Делан Элчано боху: «من ترك الجمعة ثلاثا», кхо рузба тӀаьхье хьалхе дитина волу стаг, «من غير عذر», бахьана доцуш, «طبع الله على قلبه», Дала мохӀур туху цуьнан дег тӀе. МохӀур туху бохург хӀун ду? Мохк лоцу цуьнан дег тӀе. ДӀадийца иймане къамел чу гӀур дац хьуна цунна. Ахь цунна хӀуъу бохахь, дӀакхочур дац хьуна, я кхетар вац хьуна, ахь хӀун дийца. Тахана дӀахӀоттахь, рузбане хӀунда ца вогӀу хьо, бусурба вуй хьо аьлча, дера ву ша, бусурба ву ша, нохчо ву ша, тӀаьхьа де ду олу. Рузбане хӀунда ца вогӀу хьо аьлча, ца хаьа цунна, вогӀур ву ша. Куралла йо цо. Дала иблис шен гергахь хилла долу иблис эхь хӀунда дина? Дала тӀедиллина цунна сужуд дар Адаман. Сужуд ца дина цо. Ца дар бахьана долуш Дала эхь а дина. Тахана рузбан ламаз де боху вайга Дала. Вай ца до, оцу иблисан хилларг вай хилар кхоьруш дац вай. Цхьацца мо тӀе а вогӀу, хӀотта балхахь вара со, ламаз дита мегар дуй ас? ВаллахӀи, дита мегар дац. Хьайн ламаз ца дайтуш долу болх бита. Бита. «ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون», боху Дала. И гӀолехь ду шуна, шуна хаахь, боху Дала. ХӀун ду гӀолехь? Рузбан ламаз ду хьуна, боху, гӀолехь. Дуьненал гӀолехь ду, мел долу хӀуманал гӀолехь ду. Кхо рузба тӀехьа хьалха дитина волу стаг Дала мохӀур тухур ду боху цуьнан даг тӀе. Кхечу хьадисехь боху, кхо рузба тӀаьхьа-хьалха бехказло йитина йоцуш дитина волу стагана Дала боху: «فقد نبذ الإسلام وراء ظهره». Динул ислам букъ тӀехьа кхоьссина цо боху. Дуьне хьалха а даьккхина, динул ислам букъ тӀехьа кхоьссина дахийтина ахь боху, нагахь санна тӀаьхьа-хьалха бехказло йоцуш ахь кхо рузба дитинехь. Кхечу хьадисехь хӀун боху, кхо рузба бехказло йоцуш кхо рузба дитина волу стаг: «فهو منافق», боху, Делан салам хийла Делан Элчано. Мунепикъ стаг ву и. Бохург хӀун ду? Дийцург цхьаъ ду цо, лелорг шолгӀа ду цо боху. Тахана вайга ламаз ма де бохуш мила ву? Тахана вайга ницкъара къаракъ дохка бохуш мила ву? Тахана вай доьзалш сизаргаш оза Ӏаме бохуш мила ву? Анаша оза бохуш мила ву? Цхьа зама ма еара вайн Ӏедало ца магадора ламаз дан а, кхидерг дан а. Валлахи, вайл гӀолехь ма бара уьш цу хенахь. Тахана Ӏедало ламаз де, марха кхаба, къаркъаш ма дохка, наркотикаш ма йохка боху, царел эшна ду вай тахана. Ламаз ян догӀу вай, туька ю вай къаркъа юьззина. Ламаз ян доьгӀу вай, доьзал бу вай сизаргаш уьзуш. Ламаз ян догӀу вай, къаркъаш мелуш доьзал бу вай. Вайл гӀолехь ма бара уьш цу заманахь. Тахана Далла гергахь цхьа а бехказло яц шуна, я ламаз дита бехказло яц шуна, я марха ца кхаба бехказло яц шуна. Делан салам хийла Делан Элча цхьана дийнахь минбар тӀе а ваьлла, Делан салам хийла Делан Элчано элира боху: «إن الله عز وجل فرض عليكم الجمعة». Оцу АллахӀ Дала фарз дина тӀедиллина шуна рузбан ламаз, «في يوم هذا، في مقام هذا». Тахана долу дийнахь, тахана йолу окху меттахь Дала фарз дина рузбан ламаз тӀедиллина шуна, элира боху Делан салам хийла Делан Элчано. «إلى يوم القيامة», къематде кхаччалц. Боху хӀун ду? Цхьаболу нах бу тахана рузбанаш дан оьшуш дац бохуш тӀера девлла. Валлахи, оьшуш ду, Делан салам хийла Делан Элчано хӀун боху хьажа. «إلى يوم القيامة», къематде кхаччалц Дала фарз дина тӀедиллина шуна рузбан ламаз. Цхьаболу нахана эхь ца хета, рузба тӀехь дац, цхьа хьенех дина овлияо ца дина бохуш. Оцу овлияашна тӀетоьхна цара и хӀуманаш. Делан салам хийла Делан Элчано ма боху. Делан салам хийла Делан Элчано аьлла хилча, цхьанна овлияас аьлла хир ма дац и санниг. «فمن تركها في حياتي وبعدي استخفافا بها». Ша дийна волуш замангахь, я ша веллачул тӀаьхьа и рузбан ламаз дайхетта дитина волу стаг боху Делан салам хийла Делан Элчано. «فلا بارك له في أمره». Дала беркат ма дойла цуьнан белхаш чохь боху. «ألا ولا صلاة له». Само ешча, само йойла, цо дина ламаз дац шуна боху. «ألا ولا زكاة له». Само ешча, само йойла, цо делла закат дац шуна боху. «ولا صيام له». Цо кхаьбна марха а дац шуна боху. «ولا حج له». Я цо дина хьаж дац шуна боху. «ولا بر له», я цо дика йина Ӏамал ма яц, «حتى يتوب ويتوب الله عليه», цо тоба даллалц. Боху хӀун ду, хьо рузбан ламаз деш вацалехь, ахь дина долу ламаз къобал дац хьуна, ахь кхаьбна долу марха къобал дац хьуна, ахь делла долу закат къобал дац хьуна, ахь мел йолу йина йолу Ӏамал пайда бац хьуна цунах боху. Дела реза хила, Ибн Ӏаббас тӀе веара боху. Делан салам хийла Делан Элча асхьабашех хилла ву Ибн Ӏаббас. Цунна тӀе веара боху цхьа ши стаг. Цхьа стаг ву тхуна юкъахь аьлла цхьаммо. Дийнахь марха а кхобу цо, буьйсанаш ламазаш деш ларъян цо. Оццул чӀогӀа Ӏибадат деш. Делахь жамаӀатехь вац, жумӀатехь вац. Я жамаӀате вогӀуш вац, я рузбане вогӀуш вац. Цунна хӀун гӀур ду аьлла хаьттина Ибн Ӏаббасига. Дела реза хила, Ибн Ӏаббасо элира боху: жоьжахати хир ю цунна аьлла. Цхьа бутт баьккхира боху цу стаго юх-юха хоьттуш цунна. 30 руза хаьттина оцу стаго цунна юх-юха. 30 руза а жоьжахати хир ю аьлла цунна. Тахана вай ца кхоьру вайн жоьжахати хила. Оццул жима ду вай маьждиг. Маьждиг чуьра ах нах кхечу юьртара хьабаьхкина нах бу. Тенгахь бу вай юьртара. Тенгахь бу вай лулахой. Тенгахь бу вай гергара нах. Тенгахь ву хьан кӀант. Тенгахь ву хьан кӀентан кӀант. Тенгахь ву хьан ваша. Дала динул ислам тӀехь нисдойла вай. Дала ша везар, элча везар тӀехь, и везарехь совдохийла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم يا فوز المستغفرين، استغفر الله.